Аҿар ирызку апроект аиҿкаара автор Хьыбла Мықәԥҳа лзы азныказы иуадаҩхеит, аха агәаӷьра аалырԥшит акыр шықәса иазыҟалҵо ахәыҷқәа аус анрыдылула аԥышәа анлоу ашьҭахь. Ашәаҳәаратә проект «Абжьы зхоу» иҿкаахоит ҩ-етапкны. Актәи ахәҭа акастинг акәхоит, иара мҩаԥгахоит Аҟәа аԥҵара 25 рзы. Рхы аладырхәыр рылшоит 9 инаркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Акастинг аҟны ҳара иалаҳхуеит 16-ҩык. Ҩ-категориакны ишоуп ари ҳконкурс. Актәи акатегориаҿы иалахәуп 9 шықәса инаркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа, аҩбатәи 13 инаркны 16 рҟынӡа. Рыҩ-категориак рҿы аконкурс аҽны иҟоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа, иара убас сара сыхьӡала иҟоуп аҳамҭа. Нас Гран-при ҳәа зырҳәо уигьы ҟалоит. Анаҩс 16-ҩык насыԥ зцу абилеҭ зықәшәо аҿар азыҟарҵалоит амузыка иадҳәалоу арҵаҩцәа. Аҽазыҟаҵара алҵшәақәа еилкаахоит ҳазҭало ашықәс хәажәкыра мзазы имҩаԥгахараны иҟоу аконцерт аҟны. Уи акәхоит аҩбатәи аетапгьы. Аицлабра актәи амш азы аҿар ирҳәараны иҟоуп еицырдыруа ашәақәа, иацааиуа амш азы аԥсуа шәақәа нарыгӡоит. Хықәкыс иамоуп раԥхьаӡа иргыланы аҿарацәа абаҩхатәра злоу раарԥшра, рӡыргара, иара убас аԥсуа ашәа абзиабара адыркра. Ари еиԥш иҟоу аконкурсқәа даара аҵак ду рымоуп, избанзар ҿыц ашәаҳәара иалаго ахәыҷқәа ирымоуп алшара рхы аадырԥшырц, абаҩхатәра ирымоу Аԥсны жәлар идырбарц. Апроект аиҿкааҩцәа ирҭахуп акастинг рхы аладырхәырц Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Ашәаҳәара иазҟазоу аҿар шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел аномер ала: 7 503 503. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.